Guys, selamat malam. Berjumpa lagi dengan MP Channel 65 guys. Pertama kali makan pecel lele nih guys. Nyobain pecel lele. Oke guys, sebelum saya nikmati berdoa dimulai. Alhamdulillah. Hasilnya dikit-dikit aja guys. Biar nggak kekenyangan. Sambalnya nih guys. Set. Nyebrot. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap sambalnya.
Enak kan? Itu pecel lele enak kan? Sambelnya enak nggak ya? Sambelnya. Iya. Pedas. Sambelnya enak nggak? Ya, sudah. Pedesan. Alhamdulillah guys, nikmat pecel lele. Oke guys, sampai jumpa lagi lain kesempatan. Bye bye.